Alustuseks valime joonistuse jaoks sobivad mõõtmed, fail ja dokumendi omadused. Määrame, et leht on rõhtne, ühikuks valime piksel ja laiuseks 800 ja kõrguseks 600 pikselit. Maja joonistame ristkülikute abil. Valime ristkülikute tööriista ja valime värvi. Teeme maja seina. Teeme katuse. Valime katusele värvi ja teeme korstna. Valime korstnale värvi. Valime nüüd märgistusnoole ja märgistame katuse ja maja seina. Valime objekt, joondamine ja jaotamine ja määrame, et sein ja katus peavad olema üksteise suhtes keskel. Joone laiuste muutmiseks märgistan maja ja klõpsan siin joone laiuse peal parema hiire silmaga ja valin laiema joone. Akna joonistamiseks valin ristküliku ja teen aknaraami. Valin sobiva paksuse, klõps paremaga joone paksusel ja valin aknaraami värvi. Teen nüüd aknaklaasi. Valin klaasi värvi. Märgistan aknaklaasi ja teen sellest duplikaadi. Ctrl+T klaviatuurilt. Uus aknaklaas tekkis eelmise aknaklaasi peale. Nool paremale klaviatuurilt ja liigutan selle klaasi kõrvale. Märgistan aknaklaasid. Proovin niiviisi, et ma raami ei märgista ja teen neist grupeeri. Nüüd ma märgistan nii aknaraami kui ka klaasid. Valin objekt, joondamine ja jaotamine ning määran, et raam ja klaaside komplekt on üksteise suhtes nii laiuse suhtes keskel kui ka kõrguse suhtes keskel. Märgistan kogu akna ja grupeerin. Klõps paremaga grupeeri. Lohistan akna maja seinale. Viin akna sobivasse mõõtu. Püüan arvestada, et maja seinale mahuks 4 akent ja teen aknast duplikaadi. Ctrl+T klaviatuurilt. Uus aken tekkis eelmise akna peale. Nool paremale ja liigutan kõrvale. Uuesti Ctrl+T klaviatuurilt. Nool paremale ja liigutan kõrvale. Ctrl+T ja nool paremale ja liigutan kõrvale. Nüüd ma märgistan kõik aknad ja valin, et akende vahelaiused
jaotuvad ühtlaselt. Teen ühe akna grupist lahti, krõps paremaga ja grupeeri lahti. Teen suurendust suuremaks ja märgistan raami. Ja raami alla poole lohistades teen sellest aknast ukse. Ukse lingi teen pliiatsiga, valin vabakäejoone ja vajutan klõps ja klõps. Lingi laiuse saan muuta klõps paremaga joone paksuse peal ja valin jämedama. Nüüd ma grupeerin kogu maja. Klõps paremaga ja grupeeri. Ja nüüd ma saan seda maja siin paberi peal liigutada. Samuti võin kogu maja suurust korraga muuta.